precocitas. Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand up, please stand up. Cause I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand up, please stand up. Hello.
yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand up. Please stand up. Cause I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand up. Please stand up. Góðan og blessaðan daginn, gott fólk. Verið hjartalega velkomin á Vitilleikana á Akranesi 2026. Við viljum minna alla farastjóra og þjálfara á umgengni í íþróttasalnum okkar nýja. Inn í íþróttasalnum skerum við ekki mat, það er sérstök aðstæða fyrir það fyrir framan salinn. Annars ætlum við að njóta og hafa gaman. Í hátíðarsalnum okkar hér uppi er veitingasala, hvetjum ykkur til að nýta ykkur það. Annars bjóðum við alla dómara hjartanlega velkomna á bakkan og okkur er ekkert að vanbúnaði að byrja. Gjörið þið svo vel. Stand up, please stand up. Cause I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand up, please stand up. Guess there's a Slim Shady in all of us. Herðu, við hefjum hér fyrsta hluta Vitilleikana og það eru 400 metra skriðsund karla. Í fyrsta riðli syndir á braut 1 Aron Haukur Hermannsson Stjörnunni, annari braut Anton Máni Arkadíusson Ármanni, þriðju braut Rúnar Stitchikæ Sævarsson Óðni, á fjórðu braut Viktor Tepevikic frá SH og fimmtu braut Lárus Högni Gunnarsson Óðni. Takið ykkur stöðu.
Í öðrum riðli syndir á fyrstu braut Ingimar Hang Ingimarsson SH, annari braut Róbert Ingi Arnarsson IRB, á þriðju braut Daniel Rafn Atlason SH, á fjórðu braut Einar Steinn Einarsson IRB og fimmtu braut Travis Bensov SH. Takið ykkur stöðu.
Í þriðja riðli syndir á fyrstu braut Þórbergur Eiríksson IRB, á annari braut Bjarki Ragnar Arnarsson UMFA, á þriðju braut Nói Nikolai Davíðsson UMFA, á fjórðu braut Halldór Ingi Ólafsson SH og á fimmtu braut Franzísk Adam Tjatorski IRB.
Í fjórða og síðasta riðli í 400 metra skriðsundi karla syndir á fyrstu braut Pól Ingi Cicero SH, annari braut Aron Sebastian Jóhannsson SH, á þriðju braut Kristjón Hrafn Kjartansson SH, á fjórðu braut Daniel Andrísson SH og fimmtu braut Andrei Tepavesivik SH.
Í annari grein förum við í 400 metra skriðsund kvenna. Á fyrstu braut Adríana Marín Einarsdóttir Óðni, annari braut Ásta Marín Jónsdóttir Óðni, þriðju braut Birta Lillý Bjarnadóttir Ármanni, fjórðu braut Katla Björk Jóhannsdóttir Ármanni og fimmtu braut Alexa Dís Egilsdóttir Óðni.
Mér langar bara að minna gesti á sjoppuna sem er hérna uppi í hátíðarsalnum okkar. Bara mæli með því að þið kíkið við þar og grípið eitthvað gott. Heitt kaffi, eitthvað gott að borða. Í öðrum riðli syndir á fyrstu braut Margrét Dís Arnarsdóttir Ármanni, annarri braut Eva Pétursdóttir Ægi, þriðju braut Viktoría Rós Guseva Óðni, fjórðu braut Ardís Margrét Magnúsdóttir Óðni og fimmtu braut Steinunn Björg Einarsdóttir Ármanni. Takið ykkur stöðu.
skrifsundi kvenna á fyrstu braut Margrét Dís Arnardóttir, Ármann. Annarri braut Eva Pétursdóttir, Ægir. Þriðju braut Viktoría Rós Gúseva, Óðinn. Fjórðu braut Arndís Margrét Magnúsdóttir, Óðinn. Á fimmtu braut Steinunn Björg Einarsdóttir, Ármann. Þetta, við erum að fara í þriðja riðil og á fyrstu braut syndir Bríanna Ósk Alvarsdóttir, SH. Annari braut Hanna Steinunn Guðnadóttir, IRB. Þriðju braut Emilía Björt Magnúsdóttir, SH. Fjórðu braut Natalía Fanney Sigurðardóttir, IRB. Og fimmtu braut Bergey Huld Arnarsdóttir.
Í fjórða og síðasta riðli 400 metra skriðsundi kvenna syndir á fyrstu braut Sóley Helga Sigfríðardóttir Ármanni, annari braut Adríana Agnes Berti IRB, þriðju braut Guðrún Ísold Harðardóttir IRB, fjórðu braut Guðbjörg Helga Hilmarsdóttir Sundeld Breiðabliks, fimmtu braut Eva Gota Pratusite SH.
hefjum svo þriðju grein, 100 metra fjórsund karlar. Á fyrstu braut syndir Ernir Rúnarsson fyrir UMFB, annari braut Indriði Freyr Eggertsson Ægi, á þriðju braut Alex Ingi Ólafsson SH, fjórðu braut Mattías Heiðar Hlinsson Stjörnunni og fimmtu braut Hlynur Þór Eyþórsson Ægi. Takið ykkur stöðu. Í öðrum riðli syndir á fyrstu braut Bjarki Þór Úlfarsson SH, annari braut Aron Emil Óskarsson IA, á þriðju braut Ingvar Þór Elmusson Óðni, fjórðu braut Arnaldur Sölvi Árnason UMFA, á fimmtu braut Magnús Óli Eiríksson Ármanni.
Í þriðja riðli syndir á fyrstu braut Jóhannes Rúnar Björnsson Brím, UMFA, annari braut Gunnar Logi Guðmundsson, IA, þriðju braut Róbert Einvarður Jónsson, KR, fjórðu braut Svavar Bragi Danielsson, IRB, fimmtu braut Anton Breki Sigurgeirsson, Óðni. Takið ykkur stöðu. Í fjórða riðli syndir á fyrstu braut Vignir Leo Davíðsson Baxter, Ægi, annari braut Matthías Þór Körtis, Ármanni, þriðju braut Þorbjörn Logi Jóelsson, Ægi, fjórðu braut Benjamin Jablonski, SH, fimmtu braut Guðmundur Birgir Bragason, SH. Takið ykkur stöðu. Í fimmta riðli syndir á fyrstu braut Ívan Sakharov Stjörnunni, annari braut Alexander Örn Sveinsson, SH, þriðju braut Jónas Jökull Þórðarsson, Sundeld Breiðabliks, fjórðu braut Eyþór Gabriel Freitas Jakobsson, Ármanni,
5. braut Þórarinn Höskuldsson, Sunddeild Breiðabliks. Takið ykkur stöðu. Í 7. riðli syndir á 1. braut Ari Fannar Eðvaldsson SH, 2. braut Brynjar Freyr Hafþórsson, Sunddeild Breiðabliks, 3. braut Árni Guðmundur Tumason, Ármanni, 4. braut Kristján Gísli Steinarsson Bekk, UMFA, 5. braut Björn Gunnar Axelsson, Stjörnunni. Takið ykkur stöðu. Í 7. riðli syndir á 1. braut Arnar Smári Sigurðarsson, UMFA, 2. braut Halldór Pétur Helgason, Sunddeild Breiðabliks, 3. braut Niklas Offenberg, Ármanni,
4. braut Dagur Nói Helgason Ægi og 5. braut Halldór Þorri Heiðarsson SH. Takið ykkur stöðu. Nú mér ljúft og skylt að minnast á það að uppi í hátíðasal kaffisala, þar sem að hægt að sækja sér kaffi og kröður í. Og ég ætla að kynna hér inn 8. riðil á 1. braut Tómas Ingi Þórðarsson Ármanni, 2. braut Róbert Leó Eiríksson Sundeld Breiðabliks, 3. braut Francesc Adam í IRB, 4. braut Svanberg Leó Jóelsson Ægi, 5. braut Benjamin Þór Jónsson Ægi. Takið ykkur stöðu. Í 9. riðli syndir á 1. braut Manngirdas Moluís UMFA, 2. braut Eimar Ágúst Eimarsson IA, 3. braut Daniel Emil Olegsson SH, á 4. braut Baldur Máni Hreiðarsson Óðni, á 5. braut Alexander Nóel Hjaltason Ármanni.
10. og síðasti riðill í 100 metra fjórsundi karla. Fyrsta braut Þórbergur Eiríksson IRB, önnur braut Guðlaugur Santiago Guðlaugsson Sundeld Breiðabliks, þriðju braut Jón Ingi Einarsson Óðni, fjórðu braut Björn Elvar Austfjörð Óðni og fimmtu braut Einar Steinn Einarsson IRB. Takið ykkur stöðu. Og ég held að stúlkurnar séu að gera sig klárar í 100 metra fjórsund kvenna. Á annari braut syndir Guðrún Bergmann Ármannsdóttir IA, þriðju braut Guðlaug Sóli Jokumsen Bergmann SH, fjórðu braut Aldís Lóa Atladóttir SH. Takið ykkur stöðu. Í öðrum riðli syndir á annari braut Ásdís Tekla Magnúsdóttir UMFB, þriðju braut Birna Björk Tómasdóttir UMFB, fjórðu braut Herborg Anda Ármanni.
Í þriðja riðli syndir á fyrstu braut Arna Katrín Birkisdóttir KR, annari braut Embla Gautadóttir SH, þriðju braut Elma Lind Halldórsdóttir Óðni, fjórðu braut Þórdís Lilja Arnórsdóttir Ægi og fimmtu braut Jóhanna Hugrún Ríkarðsdóttir SH. Í fjórða riðli syndir á fyrstu braut Lára Björk Elvarsdóttir Ægi, annari braut Yrsa Eyþórsdóttir SH, þriðju braut Tara Mikkelsen Sundeld Breiðabliks, fjórðu braut Anita Fönn Gísladóttir IA, fimmtu braut Guðrún Bjarney Huldudóttir IA. Það tekur stöðu.
Í 5. riðli syndir á fyrstu braut Helga Lind Viðarsdóttir IA, annari braut Sóley Rós Sæmundsdóttir Skallagrím, 3. braut Dröfn Elín Rós Árnadóttir Ægi, 4. braut Míla Milivúk SH og 5. braut Bríet Friðjónsdóttir SH. Takið ykkur stöðu. Í 7. riðli syndir á fyrstu braut Arndís Stella Albertsdóttir KR, annari braut Erna Tóm Erlingsdóttir Óðni, 3. braut Iðunn Emma Ásgeirsdóttir Ármanni, 4. braut Aþena Sif Óskarsdóttir SH og 5. braut Ágústa María Helgadóttir Sunddeild Breiðabliks. Takið ykkur stöðu. Í 7. riðli syndir á fyrstu braut Guðbjörg Freyja Ríkharðsdóttir Óðni, annari braut Anna Björk Brezeniska Ármanni, 3. braut Ólafía Lóa Porricelli Ægi, 4. braut Eva Pétursdóttir Ægi og 5. braut Hildur Ósk Aðalsteinsdóttir SH.
Í 8. riðli syndir á fyrstu braut Charlotte Majeveska SH, annari braut Freyja Sól Kjartansdóttir IRB, þriðju braut Alexa Dís Egilsdóttir Óðni, fjórðu braut Friðrika Ír Guðmundsdóttir SH og fimmtu braut Erla Sjöfn Óttarsdóttir Sundeld Breiðabliks. Takið ykkur stöðu. Í 9. riðli syndir á fyrstu braut Yrsa Líf Oddgeirsdóttir SH, annari braut Brynja Dís Bjarkardóttir Ægi, þriðju braut Arney Dröfn Pétursdóttir Sundeld Breiðabliks, fjórðu braut Brynhildur Freyja Stefánsdóttir SH og fimmtu braut Ólöf Oddný Jansen IA. Takið ykkur stöðu. Ég er svo fræ, taktu þín komið að mér. Ekki hér, nóra hér, hverjum og kanntu þér. Færðu smast á manni, 10 bjór í gler. 10 bjór í gler. 10, taktu þín komið að mér. Ekki hér, hverjum og kanntu þér. Færðu smast á manni, 10 bjór í gler. Poppa 12, 10 bjór í gler. Ég er svo fræ, taktu þín komið að mér. Men nóra hér, hverjum og kanntu þér. Færðu smast á manni, 10 bjór í gler. Í 10. riðli syndir á fyrstu braut Erna Óðný Eyþórsdóttir Ármanni, annari braut Elisabeth Steinunn Andradóttir UMFA, þriðju braut Hrafney Eiríksdóttir Óðni, fjórðu braut Guðrún Árný Eyþórsdóttir Ármanni og fimmtu braut Matthilda Lilja Larsen SH. Poppa 12, 10 bjór í gler. Ég er svo fræ, taktu þín komið að mér. Ekki hér, nóra hér, hverjum og kanntu þér. Færðu smast á manni, 10 bjór í gler. 10 bjór í gler. 10, taktu þín komið að mér. Ekki hér, hverjum og kanntu þér. Færðu smast á manni, 10 bjór í gler.
ykkur stöðu. Í tíunda riðli, nei, við erum að fara í 11. riðil, Syndir á fyrstu braut Júlía Maja Valsegg, IRB, annari braut Bríet Björg Jóhannsdóttir, KR, þriðju braut Jóvanna Malbasa, SH, fjórðu braut Inga Aniela, KR, fimmtu braut Elín Sigurlaug Cameron Ármanni. Takið ykkur stöðu. Í 12. riðli Syndir á fyrstu braut Tinna Salome Róbertsdóttir, Sundel Breiðabliks, annari braut Efur Ása Holm Ármanni, þriðju braut Elsa Diljá Lundal Rúnarsdóttir, SH, fjórðu braut Sóllilja Þórðardóttir, Sundel Breiðabliks og fimmtu braut Ljósbrá Líf Sigurðardóttir, IRB. Takið ykkur stöðu. Í 13. riðli á fyrstu braut Alexandra Dís Gunnarsdóttir, IRB, annari braut Hildur Eldey Guðjónsdóttir, Sundel Breiðabliks, þriðju braut Lovísa Austfjörð Stefansdóttir, Óðni, fjórðu braut Theodís Styrmisdóttir, Sundel Breiðabliks og fimmtu braut Bríet Laufey Ingimarsdóttir, Óðni.
motor in the house. I'm about to turn it out. And you know what's going down. I'm physically around. Í 14. riðli á fyrstu braut Margrét Brynja Steingrímsdóttir UMFA, annari braut Elsa Karen Káradóttir Sunddeild Breiðabliks, þriðju braut Kamila Ír Ísaksdóttir Guðmann Sunddeild Breiðabliks, fjórðu braut Elín Helga Arnardóttir SH og fimmtu braut Stefanía Rún Hjartardóttir UMFB. You know, hey, yo, motor in the house. I'm about to turn it out. And you know what's going down. I'm physically around. Takið ykkur stöðu. Í 15. riðli syndir á fyrstu braut Katrín Birta Birgisdóttir Óðni, annari braut Ágústa Ellý Kristinsdóttir Ármanni, þriðju braut Adríana Agnes Derti IRB, fjórðu braut Karen Anna Orlíta IA og fimmtu braut Telma Ösp Sveinbjörnsdóttir SH. Takið ykkur stöðu. If you like it, then you should've put a ring on it. If you like it, then you should've put a ring on it. Don't be mad when you see that he want it. If you like it, then you should've. Það 16. og síðasti riðillinn í 100 metra fjórsundi kvenna á fyrstu braut Áróra Mjöll Jónsdóttir Ármanni, annari braut Guðrún Ísold Harðardóttir IRB, þriðju braut Ema Austa IRSH, fjórðu braut Þorgerður Freyja Helgadóttir Sunddeild Breiðabliks og fimmtu braut Bryndís Rún Guðnadóttir Ármanni.
Og við förum síðan í 5. grein sem eru 200 metra baksund karla. Þar eru 3 riðlar og eftir þessa 3 riðla þá förum við í verðlaunaafhendingu. Mér langar líka bara að minnast aftur á kaffisöluna hérna upp í hátíðarsal, kaffi, grauðri og einnig þetta næla sér í sundgræjur, sundfatnað og fleira. Og í 200 metra baksundi fyrsta riðli syndir á braut númer 2, Andri Ísak Brynjarsson, UMFA, 3. braut Matthías Þór Kurtis, Ármanni, 4. braut Magnús Breki Eddusson Traustason, sunddeild Breiðabliks. Eftir þessa 3 riðla í 200 metra baksundi karla verður farið í verðlaunaafhendingu. Takið ykkur stöðu. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up.
You got to pump it up, don't you know? Pump it up. You got to pump it up, don't you know? Pump it up. You got to pump it up, don't you know? Pump it up. You got to pump it up, don't you know? Pump it up. You got to pump it up, don't you know? Pump it up. Í öðrum riðli syndir á annari braut Benjamin Pétursson UMFA, þriðju braut Mikael Daniel Damarth Ármanni og fjórðu braut Eldar Sverrisson Ægi. Minni á verðlauna afhendingu eftir þessa grein. You got to pump it up, don't you know? Pump it up. You got to pump it up. Oh la belle assemblée, qui a envie de bouger, pour se laisser aller au rythme de l'année. Allez, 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 il faut en profiter, c'est une bonne journée et on va la fêter. Dansez, collez, serrez. Tout le monde est c'est le son de l'année. Tout le monde est faut se laisser aller. Oh, rythme de l'année. Allez, allez, allez. Allez, hola, olé. Allez, allez, allez. Hola, olé. Allez, allez, allez. Allez, hola, olé. Allez, allez, allez. C'est le son de l'année. Il faut danser. C'est le son de l'année. Þriðji og síðasti riðill í 200 metra baksundi karla á fyrstu braut Magnús Helgi og Kristinsson Ármanni,
Annari braut Hrafn Ingi Sölvason, Sundel Breiðabliks. Þriðju braut Róbert Ingi Arnarsson, IRB. Fjórðu braut Páll Ragnar Smith, Ægi. Fimmtu braut Stefán G. Fanneyjarsson, Sundeld Breiðablikur. Og það er verðlaunaafhending eftir þessa grein og og hafinn síðasti riðill í 200 metra baksundi karla. Ég sé að fólk búið að græja hér verðlaunapeninga fyrir framan pottasvæðið, þannig að ég reikna með að eftir örskamma stund að þá geti þeir sem að taka eigi við verðlaunum geti farið að koma sér hér út á Sundlaugarbakka við heitu pottana. Þá þessari grein að ljúka og ég vil biðja alla þá sem að eiga að koma í verðlaunaafhendingu að safnast saman hér á Sundlaugarbakkanum fyrir framan pottasvæðið.
biðja alla að koma út á sundlaugarbakka sem að eiga að taka við verðlaunum. Við bíðum enn eftir sundmönnum og konum sem að eiga að taka við verðlaunum. Biðja ykkur að skokka út á sundlaugarbakka til að taka við verðlaunapening. Haldið okkur sé óhætt að byrja. Allir mættir sem eiga að taka við verðlaunum haldiði. Ok, við byrjum á 400 metra skriðsundi karla 11 til 13 ára. Í þriðja sæti er Francesc Adam, IR. Klöppum hann upp. Í öðru sæti er Halldór Ingi, SH. Og í fyrsta sæti er Nói Nikolai, Aftureldingu. Til hamingju með þetta, strákar. Og við förum í 400 metra skriðsund karla 14 til 15 ára. Í þriðja sæti er Aron Sebastian, SH. Í öðru sæti er Andrei T, SH. Í fyrsta sæti er Kristjón Hrafn, SH. Til hamingju með þetta, strákar. Í 400 metra skriðsundi kvenna 11 til 13 ára er í þriðja sæti Adriana Marín, Óðni. Öðru sæti Alexa Dís, Óðni. Og fyrsta sæti Eva Pétursdóttir, Ægi.
Í 400 metra skriðsundi kvenna 14 til 15 ára er í 3. sæti Sóley Helga Ármanni. Öðru sæti Guðbjörg Helga, Sundheild Breiðabliks. Í 1. sæti Guðrún Ísold, IBR. Til hamingju með þetta, stelpur. Í 100 metra fjórsundi karla 11 til 13 ára er í 3. sæti Róbert Leó, Sundheild Breiðabliks. Í öðru sæti Daniel Emil SH og í 1. sæti Guðlaugur Santiago, Sundheild Breiðabliks. Til hamingju, strákar. 100 metra fjórsund karla 14 til 15 ára. Það er 100 metra fjórsund karla 14 til 15 ára. Í 3. sæti er Svanberg Leó Ægi. Í öðru sæti Björn Elvar Óðni. Og 1. sæti Jón Ingi Óðni. Til hamingju, strákar. Hundrað metra fjórsund kvenna 11 til 13 ára. Í 3. sæti er Elsa Karen, Sundheild Breiðabliks. Í öðru sæti Bryndís Rún Ármanni. Í 1. sæti Áróra Mjöll Ármanni. Til hamingju, stelpur. Hundrað metra fjórsund kvenna 14 til 15 ára. 3. sæti Ágústa Elli Ármanni. Í öðru sæti Karen Anna IA. Í 1. sæti Þorgerður Freyja, Sundheild Breiðabliks. Til hamingju, stelpur. ...200 metra baksund karla 11 til 13 ára. Í 3. sæti er Mikael Daniel Ármanni. Öðru sæti Stefán G. Sundheild Breiðabliks. Í 1. sæti Róbert Ingi IRB. Til hamingju, strákar.
Í 200 metra baksundi karla 14 til 15 ára er einn verðlaunahafi og sá er Páll Ragnar Ægi. Í fyrsta sæti þá höfum við lokið við að veita verðlaun fyrir þessar fyrstu greinar. Nú ég minni fólk á að næla sér í kaffi eða kröðuri eða sundfatnað eða græjur í hátíðarsalnum og við hefjum leika aftur eftir augnablik.
Við förum að byrja aftur eftir nokkra mínútur. Þannig að síðasti séns að grípa sér kaffi eða eitthvað gott í sjoppunni upp í hátíðasal. Nú eru dómarar að koma sér á rétta staði og við ætlum að hefjast handa í 7. grein sem er 200 metra baksund kvenna. Mér sýnast allar stöður vera mannaðar og ég ætla þá að kynna til leiks í 200 metra baksundi kvenna á annarri braut Melkorka Dís Berntsen, sunddeild Breiðabliks, 3. braut Sara Greco, SH, 4. braut Ásgerður Einarsdóttir, Ármanni og 5. braut Elisabeth Steinunn Andradóttir, UMFA. Það tekur stöðu. Get more. I got nothing but love to give. Turn it up. Here we go. Stereo. Like ba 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 ba. Dirty bass got love to give. Dirty bass got love to give. Hey. Hey. I got nothing but love to give.
it's crazy. Hello, waving. Come, say what's up. It's your lady. What's it, pal? Miles, bottle. I'm just getting started, huh? Í öðrum riðli á fyrstu braut Lilja Dögg Magnúsdóttir, Sundeld Breiðabliks, annari braut Júlía Rut Lárusdóttir, Ægi, þriðju braut Júlía Maja, IRB, fjórðu braut Bergey Huld, Sundeld Breiðabliks, fimmtu braut Júlía Magdalena, UMFB. Takið ykkur stöðu. Í þriðja og síðasta riðli í 200 metra baksundi kvenna syndir á fyrstu braut Lovísa Austfjörð Stefánsdóttir, Óðni,
Annari braut Freyja Dís Dagmarardóttir Ægi, þriðju braut Guðrún Ísvald Harðardóttir IRB, fjórðu braut Eva Gota SH og fimmtu braut Hanna Steinunn Guðnadóttir IRB. Takk ykkur stöðu. Sjöunda grein er 50 metra skriðsund karla. Á annari braut er Tómas Ingi Þórðarsson ármanni, þriðju braut Indriði Freyr Eggertsson Ægi og fjórðu braut Kormákur Bragi Bjarnason UMFA.
Í öðrum riðli er á annari braut Bjarki Þór Úlfarsson SH, þriðju braut Sigurður Almar Hilmarsson UMFA, fjórðu braut Guðjón Þór Örn Kristjánsson IA, fimmtu braut Magnús Óli Eiríksson Ármanni. Í þriðja riðli syndir á fyrstu braut Alex Ingi Ólafsson SH, annari braut Aron Emil Óskarsson IA, þriðju braut Arnaldur Sölvi Árnason UMFA, fjórðu braut Róbert Einvarður Jónsson KR, fimmtu braut Jóhannes Rúnar Björnsson Bríem UMFA. Í fjórða riðli syndir á fyrstu braut Vignir Leó Davíðsson Baxter Ægi, annari braut Guðmundur Birgir Bragason SH, þriðju braut Benjamin Jablonski SH, fjórðu braut Mattías Heiðar Hlinsson Stjörnunni, fimmtu braut Árni Guðmundur Tumason Ármanni. Í fimmta riðli syndir á fyrstu braut Kristján Gísli Steinarsson Bökk UMFA, annari braut Ernir Rúnarsson UMFB, þriðju braut Anton Breki Sigurgeirsson Óðni, fjórðu braut Ívan Sakarov Stjörnunni og fimmtu braut Jónas Jökull Þórðarsson Sundeld Breiðabliks.
Í 7. riðli á fyrstu braut Hlynur Þór Eyþórsson, Ægi, annari braut Andri Ísak Brynjarsson, UMFA, 3. braut Aron Haukur Hermannsson, Stjörnunni, 4. braut Halldór Þorri Heiðarsson, SH og 5. braut Þórarinn Höskuldsson, Sunddeild Breiðabliks. Í 7. riðli syndir Alexander Örn Sveinsson, SH á fyrstu braut, annari braut Viktor T. SH, 3. braut Rúnar S. Sævarsson, Óðni, 4. braut Eldar Sverrisson, Ægi og 5. braut Mikael Daniel Rað Ármanni. Áttundi riðill, fyrsta braut Björn Gunnar Axelsson, Stjörnunni, önnur braut Brynjar Freyr Hafþórsson, Sunddeild Breiðabliks, 3. braut Dagur Nói Helgason, Ægi, 4. braut Arnar Smári Sigurðarsson, UMFA og 5. braut Róbert Ingi Arnarsson, IRB. Níundi riðill, á fyrstu braut Benjamin Þór Jónsson, Ægi, annari braut Róbert Leó Eiríksson, Sunddeild Breiðabliks, 3. braut Þórbergur Eiríksson, IRB, 4. braut Halldór Ingi Ólafsson, SH og 5. braut Hrafn Ingi Sölvason, Sunddeild Breiðabliks. Tíundi riðill, á fyrstu braut Baldur Máni Hreiðarsson, Óðni, annari braut Lárus Högni Gunnarsson, Óðni,
þriðju braut Andrei T. SH, fjórðu braut Ingimar Hang Ingimarsson SH og fimmtu braut Francesc Adam IRB. Ellefti riðill, fyrsta braut Alexander Nóel Hjaltason Ármanni, önnur braut Svanberg Leo Jóelsson Ægir, þriðju braut Einar Steinn Einarsson IRB, fjórðu braut Eimar Ágúst Eimarsson IA, fimmtu braut Stefán G. Fannejarsson Sundeild Breiðabliks. Tólfti og síðasti riðill, fyrsta braut Pól Ingi Cicero SH, önnur braut Daniel Rafn Atlason SH, þriðja braut Guðlaugur Santiago Guðlaugsson Sundeild Breiðabliks, fjórða braut Bjarki Ragnar Arnarsson UMFA og fimmta braut Aron Sebastian Jóhannsson SH. Áttunda grein er 50 metra skriðsund kvenna á annari braut Herborg Anda Ármanni, þriðju braut Arna Katrín Birkisdóttir KR, fjórðu braut Guðlaug Sóley Jökumsen Bergmann SH. Í öðrum riðli er á annari braut Aldís Lóa Atladóttir SH, þriðju braut Embla Gautadóttir SH og fjórðu braut Birna Björk Tómasdóttir UMFB.
Þriðji riðill á fyrstu braut Jóhanna Hugrún Ríkharðsdóttir SH, annari braut Helga Lind Viðarsdóttir IA, þriðju braut Guðrún Bjarney Huldudóttir IA, fjórðu braut Dröfn Elín Rós Árnadóttir Ægi, fimmta braut Elma Lind Halldórsdóttir Óðni. Fjórði riðill á fyrstu braut Yrsa Eyþórsdóttir SH, annari braut Þórdís Lilja Arnórsdóttir Ægi, þriðju braut Anita Fönn Gísladóttir IA, fjórða braut Mili Vúk SH og fimmta braut Lára Björk Elvarsdóttir Ægi. Fimmti riðill, fyrsta braut Margrét Dís Arnarsdóttir Ármanni, önnur braut Ásdís Tekla Magnúsdóttir UMFB, þriðja braut Hildur Ósk Aðalsteinsdóttir SH, fjórða braut Ágústa María Helgadóttir Sundeld Breiðabliks og fimmta braut Tara Mikkelsen Sundeld Breiðabliks. Sjötti riðill, fyrsta braut Iðunn Emma Ásgeirsdóttir Ármanni, önnur braut Sóley Rós Sæmundsdóttir Skallagrímur, þriðja braut Guðrún Bergmann Ármannsdóttir IA, fjórða braut Jóhanna Mjöll Arnarsdóttir Sundeld Breiðabliks og fimmta braut Erna Tom Erlingsdóttir Óðni.
7. riðill á fyrstu braut Ásta Marín Jónsdóttir Óðni, annari braut Sara Greco SH, þriðju braut Melkorka Dís Berntsen Sundeld Breiðabliks, fjórðu braut Bríet Friðjónsdóttir SH og 5. braut Arndís Stella Albertsdóttir KR. Áttundi riðill á fyrstu braut Júlía Rut Lárusdóttir Ægi, annari braut Erla Sjöfn Óttarsdóttir Sundeld Breiðabliks, þriðju braut Brynja Dís Bjarkadóttir Ægi, fjórða braut Freyja Mjöll Einarsdóttir Sundeld Breiðabliks og 5. braut Guðbjörg Freyja Ríkarsdóttir Óðni. Níundi riðill á fyrstu braut María Kristín Þorfinnsdóttir SH, annari braut Freyja Sól Kjartansdóttir IRB, þriðju braut Elín Helga Arnardóttir SH, fjórðu braut Natalía Fanney Sigurðardóttir IRB og 5. braut Matilda Lilja Larsen SH. Tíundi riðill á fyrstu braut Ólöf Oddný Jansen IA, önnur braut Hrafney Eiríksdóttir Óðni, þriðja braut Arney Dröfn Pétursdóttir Sundeld Breiðabliks, fjórðu braut Adriana Marín Einarsdóttir Óðni og 5. braut Charlotte Majewska SH. Ellefti riðill á fyrstu braut Björg Dúfa Bogadóttir Sundeld Breiðabliks, annari braut Lilja Dögg Magnúsdóttir Sundeld Breiðabliks, þriðju braut Bríet Laufey Ingimarsdóttir Óðni, fjórðu braut Viktoría Rós Guseva Óðni og 5. braut Arndís Margrét Magnúsdóttir Óðni.
12. riðill, fyrsta braut Elsa Karen Káradóttir Sundeld Breiðabliks, önnur braut Lilja Rakel Hannesdóttir Brytte Sundeld Breiðabliks, þriðja braut Hildur Eldey Guðjónsdóttir Sundeld Breiðabliks, fjórða braut Kamila Ír Ísaksdóttir Guðmann Sundeld Breiðabliks og fimmta braut Eivör Ása Holm Ármanni. Ég ætla að biðja krakka í rennibraut að vera ekki að hlaupa þar upp og niður. Og í 13. riðli er á fyrstu braut Eva Sóley Aronsdóttir Óðni, annari braut Hanna Steinun Guðnadóttir IRB, þriðju braut Ljósbrá Líf Sigurðardóttir IRB, fjórðu braut Þeódís Styrmisdóttir Sundeld Breiðabliks og fimmtu braut Freyja Dís Dagmarardóttir Ægi. Takið ykkur stöðu. 14. riðill á fyrstu braut Þorgerður Freyja Helgadóttir Sundeld Breiðabliks, annari braut Emilía Björn Magnúsdóttir SH, þriðju braut Áróra Mjöll Jónsdóttir Ármanni, fjórðu braut Margrét Brynja Steingrímsdóttir UMFA og fimmtu braut Stefanía Rún Hjartardóttir UMFB. Takið ykkur stöðu. 15. og síðasti riðill í 50 metra skriðsundi kvenna, Alexandra Dís Gunnarsdóttir IRB, á annari braut Viktoría Vasile KR, þriðju braut Telma Ösp Sveinbjörnsdóttir SH, fjórðu braut Bryndís Rún Guðnadóttir Ármanni og fimmtu braut Ásta Þórey Einarsdóttir SH. Að þessum riðli loknum snörum við okkur yfir í 9. grein 100 metra flugsund karla. Á annari braut er Mangirdas Mólusis UMFA, þriðju braut Birkir Hrafn Pétursson Stjörnunni, fjórðu braut Magnús Breki Eddursson Traustason Sundeld Breiðabliks og fimmtu braut Nói Nikolai Davíðsson UMFA.
Annar riðill á fyrstu braut Niklas Offenberg Ármanni, annari braut Ari Fannar Eðvaldsson SH, þriðju braut Halldór Pétur Helgason Sundeld Breiðabliks, fjórðu braut Anton Máni Arkadíusson Ármanni og fimmtu braut Þorbjörn Logi Jóelsson Ægi. Þriðji riðill á fyrstu braut Magnús Helgi og Kristinsson Ármanni, annari braut Páll Ragnar Smith Ægi, þriðju braut Björn Elvar Austfjörð Óðni, fjórðu braut Daniel Emil Olegsson SH og fimmtu braut Travis Bensov SH. Í fjórða og síðasta riðli 100 metra flugsundi karla á fyrstu braut Cecil Bjartur Cameron Ármanni, annari braut Kristjón Hrafn Kjartansson SH, þriðju braut Jón Ingi Einarsson Óðni, fjórðu braut Benjamin Pétursson UMFA og fimmtu braut Daniel Andrisson SH. Girl, you
got just enough to get off in this club and have me a good time before my time is up. Hey, let's get it now. Við förum í 10. grein 100 metra flugsund kvenna á annari braut Jóhanna Mjöll Arnarsdóttir Sundeld Breiðabliks, 3. braut Björg Dúfa Bogadóttir Sundeld Breiðabliks og 4. braut Steinunn Björg Einarsdóttir Ármanni. I knew my rent was gonna be late about a week ago. I worked my ass off, but I still can't pay it though. But I got just enough to get off in this club and have me a good time before my time is up. Hey, let's get it. It's my night, your night, our night, let's turn it up. I knew my rent was gonna be late about a week ago. I worked my ass off, but I still can't pay it though. But I got just enough to get off in this club and have me a good time before my time is up. Hey, let's get it now. Let's get it now. Everybody gonna do something. Everybody gonna do something. Everybody gonna do something. Annar riðill á 1. braut Katla Björk Jóhannsdóttir Ármanni, önnur braut Freyja Mjöll Einarsdóttir Sundeld Breiðabliks, 3. braut Birta Lilli Bjarnardóttir Ármanni, 4. braut Anna Björk Ármanni, 5. braut Sóllilja Þórðardóttir Sundeld Breiðabliks. I knew my rent was gonna be late about a week ago. I worked my ass off, but I still can't pay it though. But I got just enough to get off in this club and have me a good time before my time is up. Hey, let's get it now.
Þriðji riðill á fyrstu braut Aþena Sif Óskarsdóttir S.A. Annari braut Ásgerður Einarsdóttir Ármanni, þriðju braut Friðrika Ír Guðmundsdóttir S.A. Fjórðu braut Erna Óðný Eyþórsdóttir Ármanni og fimmtu braut Dea Nikola IRB. Takið ykkur stöðu. Fjórði riðill. Fyrstu braut Bríet Björk Jóhannsdóttir KR, annari braut Tinna Salome Róbertsdóttir Sundeld Breiðabliks, þriðja braut Elín Sigurlaug Cameron Ármann, fjórða braut Inga Aniela KR og fimmta braut Guðrún Árný Eyþórsdóttir Ármann. Takið ykkur stöðu. Fimmti riðill á fyrstu braut Brynhildur Freyja Stefánsdóttir SH, annari braut Yrsa Líf Oddgeirsdóttir SH, þriðju braut Bríanna Ósk Alvarsdóttir SH, fjórðu braut Sóley Helga Sigfríðardóttir Ármanni og fimmtu braut Ólivía Lóa Porricelli Ægi.
Sjötti riðill á fyrstu braut Jóvanna Malbasa SH, annari braut Lilja Rakel Hannesdóttir Bryddesundeld Breiðabliks, þriðja braut Ásta Þórey Einarsdóttir SH, fjórðu braut Karen Anna Orlíta IA, fimmta braut Elsa Diljá Lundal Rúnarsdóttir SH. Sjöundi og síðasti riðill í 100 metra flugsundi kvenna, fyrstu braut Erna Ásta SH, annari braut Viktoría Vasíle KR, þriðju braut Adriana Agnes IRB, fjórðu braut Guðbjörg Helga Hilmarsdóttir Sundeld Breiðabliks, fimmta braut Katrín Birta Birgisdóttir Óðni. Eftir þessa grein að þá förum við beint í verðlaunaafhendingu. Þetta er síðasta greinin okkar á þessum föstu degi í fyrsta hluta Vittill leikana. Við ætlum að fara beint í verðlaunaafhendingu að þessu sundi loknu.
Og þá höfum við lokið þessari síðustu grein í dag. Frábært að fylgjast með sundhópnum hér. Við ætlum að fara í verðlauna afhendingu og biðja þá sem að eiga að taka á móti verðlaunum að koma hér út á Sundlaugarbakkann. Nú mig langar að minnast á það að Skaginn hefur skartað sínu fegursta fyrir gesti og sundmenn. Hér hefur svo til verið logn frá því að við byrjuðum. Við erum reyndar alveg þrælvön því hérna á Skaganum að það sé logn en ekki rok. Kannski smá ígjur, en ég vil bara að þið gefið þessu gaum. Ánægilegt að sjá hvað margir hafa staðið hér á bakkanum. Það gerir lognið, vil ég meina, og frábæri sundkrakkar sem hafa staðið sig með prýði. Nú ég vona líka að allir hafi fengið sér kaffi og krufur í hérna í hátíðarsalnum, í kaffisölunni. Nú við hingrum eftir niðurstöðum. Nú ég vil þakka dómurum og tímavörðum og öllum sem að standa að þessu sundmóti fyrir daginn í dag. Stór skemmtileg helgi framundan á Akranesi í sól og sumri. Kominn titringur í mannskapinn að bíða eftir úrslitum. Við bíðum róleg. Sjóðandi heita niðurstöður að berast. Jæja, við ætlum að
fara hér í 200 metra baksund kvenna 11 til 13 ára. Í þriðja sæti er Júlía Rut Ægi. Í öðru sæti Lilja Dögg, sunddeild Breiðabliks. Er Lilja Dögg hér úr Breiðablik. Hún á annað sætið. Og í fyrsta sæti Freyja Dís, sundfélaginu Ægi. Og við ætlum að fara í 200 metrar baksund kvenna 14 til 15 ára. Í þriðja sæti er Bergey Huld úr sunddeild Breiðabliks. Hvar er Bergey Huld? Þarna. Í öðru sæti Hanna Steinun, IRB. Hanna Steinun, IRB í öðru sæti. IRB er farið. Þá bara förum við í fyrsta sæti sem er Eva Góta, sundfélagi Hafnarfjarðar. Við snurum okkur í 50 metra skriðsund kalla 11 til 13 ára. Í þriðja sæti er Halldór Ingi, SH. Í öðru sæti Stefán G. Fannejarsson, sunddeild Breiðabliks. Og í fyrsta sæti Guðlaugur Santiago Guðlaugsson, sunddeild Breiðabliks. Fimmtíu metra skriðsund karla 14 til 15 ára. Í þriðja sæti er Ingimar Hang Ingimarsson, SH. Er Ingimarsson hér, SH. Öðru sæti Aron Sebastian, SH. Og í fyrsta sæti Bjarki Ragnar Arnarsson, UMFA. Fimmtíu metra skriðsund kallar 16 ára og eldri. Í þriðja sæti Eymar Ágúst Eymarsson, IA.
er Eymar á svæðinu í A. Það er ekki verðlaunaafhending 16 ára eldri. Það er ekki, þessi verðlaunaafhending, það verður ekki af henni. Þannig að þeir sem hafa tekið við verðlaunum til hamingju með árangurinn. Og við förum í 200 metra baksund kvenna, 11 til 13 ára. Jú, það er rétt. Það var 100 metra flugsund. 50 skrið, förum bara beint í það. Má ég sjá? Það er hérna. 50 skrið, kvenna 11 til 13 ára. Í þriðja sæti Áróra Mjöll Jónsdóttir, ármanni. Öðru sæti Ásta Þórey Einarsdóttir, SH. Það er Áróra Mjöll í þriðja sæti, annað sætið Ásta Þórey, Sundfélag Hafnarfjarðar og fyrsta sæti Bryndís Rún Guðnadóttir, ármanni. Við förum í 50 metra skriðsund 14 til 15 ára, í þriðja sæti Margrét Brynja Steingrímsdóttir, Afturelding. Já, Viktoría Vasíle í öðru sæti, Sundeld KR. Og fyrsta sæti Þorgerður Freyja Helgadóttir, Sundeld Breiðabliks. Hundrað metra flugsund karla 11 til 13 ára. Í þriðja sæti Magnús Breki Eddusson Traustason, Sundeld Breiðabliks. Öðru sæti Nói Nikolai Davíðsson, Aftureldingu. Fyrsta sæti Daniel Emil Olegsson, SH.
100 metra flugsund karlar 14 til 15 ára. Í þriðja sæti Kristjón Hrafn Kjartansson, SH. Öðru sæti Benjamin Pétursson, Aftureldingu. Og fyrsta sæti Jón Ingi Einarsson, Óðni. Við förum í 100 metra flugsund kvenna 11 til 13 ára. Í þriðja sæti er Jóvanna Malbasa, SH. Í öðru sæti Guðrún Árný Eyþórsdóttir, Ármanni. Í þriðja sæti fyrsta sæti Erna Óðný Eyþórsdóttir, Ármanni. Fjórtán til 15 ára 100 metra flugsund kvenna. Í þriðja sæti Karen Anna Orlita, IA. Öðru sæti Katrín Birta Birkisdóttir, Óðni. Og í fyrsta sæti Guðbjörg Helga Hilmarsdóttir, Sundheild Breiðabliks.